que esto contiene un papel especial para las personas no videntes, así pueden saber lo que dice el mensaje. Para las personas que no pueden ver, tocando aquí el papel, estos puntos, pueden descifrar lo que dice aquí atrás. Creo que eso es así, no estoy muy seguro, pero eso escuché. Lo cual me parece una muy buena idea. Este es el último disco que sacó Rihanna. Bueno, que ahora debe estarse preparando para el Super Bowl. La canción Same Old Mistakes y Kiss It Better. Love on the Brain también es una canción muy buena.